tei singo nirok rega samung tang tongma jarago separok phai matong Brahmo phai thasong phaige oro samung rega tang tongmano ta tang di hi muthag phaige kebono sung lebar rok je rega tang nai rok ne sung borok no hung rok la ta bosi borok khene omo rega ta tang di rega mo saban rok no tang di ha so omo ta ke hung ke sung le ta bo borok no kisa pha de omo jano hi ne bisas khagi mane poito khaigi bu doi borok no edisio naru ro la ha bosi borok sung no edisio kisa naru ma ba si rega tang mani tabo hungke tak jora to bidam soba to dabrok song na IPF song ne hungke borok no tabo ke samung khairo ko bosi ta khaidi pu sok di phungke sung bono jol la hata alka samung phunu ro phaidi sung oro butang nai hi human chi borok ta hungka toma samung nang nai toma samung khaine oro samung khaiga nang ya sok om ta haike borok bangma khaiwi buani ro kisa so phailayu rangburo ya te ma tang ya janjan no ko thanglai di sok di hi bukhuk mo bo ponche ni bisingo samung rega samung sol mani jambu panchayat singlingwat अंके तब पब्लिक रक जे लेबर रक जे राजानो विश्वास खलायो तिपुरामा थाना बुड रखा तब निरगनि बिसिं लेबर रक तमारो हिं कक सालाय दंखाबा जोंबा तमा हि सानै बा त्रिपुरामा थानो हाजागै बुडौwe oro edisio asungnaru baisi omta hai buino buani togani sobano batanai pu sobano ba songnai pu nok khungsa khungsa butu ke kok salai ge jemo thani hi lagi leader rok omo je kotor hi huma hai bota hai hine roksi buani togani dabrong mot dabrong ni hine rono bu yak dik ta sonai pu songnai pu omta ke si hungui sawi tong ko ba jongba borok no bahai ke hajagei te budoma sinai ba kiri gei sima osong sinai ka omta hai kok dagai pha phunungnai bui kiri single kiri borok je phano samung khairla ke hajira ongkhai chanai borok singkha hajira ongkhai chawi si rang phai ke si bobai si sing hati somoso mai mui pai chalaiwani bosi borok le bono si ta tang di muthak di sok de omta hai ke sungke sungno borok roi buchar maya magnang boroi char maya hungke borok samung phunu ke sung tanggei chawani rang kiri ri kiri bahai ke kiri borok rok thangnai omta hai ke sungke sung simi salai ma tong omta hai ke budowi edisi rogo rogoi thangla ha hungke borok te bukhom tangnai borok masa no borok bu nai ha tok nai ha nok soklai ta thanai ha horo nai ha borok ta edisi o naruma baisi borok busu bukhom tang tongo bidan soba rogo naruma ha hungke borok belai nosto khaini ha hani bangai ni kiriwi singte borok no habo hajagra ya khasinai ni hajak phane katei ma thangsinai borok no asamalia bud borok rangya mangsinai अंके बुखु लुकुरग नि थानी बोले दमा कक सारानि मुसुक lukurong ni thani ba toma kasarwa ni musungnai omta he edisio tripramo tha hi boot pass khaigi edisino kisanarungma baisi bro usuk thui hor tungjagei bsago kono tui pha phairowoi buino buani togani rega samung khaima rongno muthagei rangri sobaronai soknai omta haike mukhang kasa khaigi je borok brung phaigi si borok dol solaigi bo haike sung phaijagei tongo hungko ba tei tripramo tha songno hajagei budo ni musugo chini bubagra no hajagei budo ni musuk phano omta hai boni samung khaine rogle pha sengja propasi phunuk tongnai ba taro di hi hungani musuka je chini bangai kaha khainai haya naya je mamani je sarnai je tongmani bono bagnai bono no hajagei bono mari phenai hi sagani musuka hamba